Pini labangso pherangke amei along chetong rapet nelitum Karbi Jutang Asong dun mei pu Humsing Bey, kongchunbang Bidya Sing Rongpi pen chenglok, dak nelitum klem raprap tiri amei along kethe keding atum, pherangke akorte atum. Aphrangsi nanglitum kadokave aphan Karbi Jutang Asong ahin pen Karbi akhei ajutang kachinghon akardom nangpavir-iklo, kardom. Si alamthe pi abang lahenlo, pini pi apotsi dak nelitum KCS mate Karbi Jutang Asong tiri amei ahempi along pherangke amei kani nangkoklo. Labangso alamthe aphuthak chihek pen neli ahin pen kapachini abang lahenlo. Nanglitum kadokave ta chini je Karbi Riso Nimso Rong Aje kaikai ke Thangthang achiklo 15 pen 19 ansi dolo. Tebon seta penang non kevangji ningkan 50 kechok mate sertalin karcho katalon pon, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji arni asap o kelar pon dokoklo. Athe abangke non nangkeleji 2024 aningkan Thangthang kalite There achiklo angbong detpi angkang along MP election mate general election kedoji alam dokok. Laso alamthe pi pen nelitum mathasi nelitum kedamtang tarik 24 arni Karbi Jutang Asong tiri amei lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje Celebration Committee ta katalon amei la Karbi Youth Festival Golden Jubilee Celebration Committee chingvai patikrim pen aphi arni abang kelar pon dokoklo. Labangke kevangji Arkoi achiklo 12 pen 19 ansi pidoji aphansi chingvai ponlo. Pen laso kelar pon nangkok alamthe abang ta lahenlo, isi abang mo neli thanlo. Labangke detpi angkang along isi general election lo. Pen hini abangke aphrang ta nanglitum pachini longlo. Je ilitum labangso arong aje along alohi sarpi kechopha ponji lake Indian a-president, itum Bharat a-rashtrapati aphansi kachehang ponji alam dokok. Laso kachehang pon along arni abang lar pon nangkoklo. Lapen isi abang kapachingthur abang lahenlo je penang labangso 50 angdeng labangso sertalin karcho katalon pon ahut nelitum tiri amei ahin pen kachesik pon asai angdeng amukha lahai lo. Isi abangke nelitum penap penapdik pen cheng ponpo. Labangke Karbi Jutang Asong lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang kapathekvek atum aphan sertalin karcho katalon labangso kachoparjudam Karbi atum aron atang pen ilitum damji pen monal atum nanghang ponji labangke. Lapen thot puthot 1974 pen 1993 an, 94 abang adap ta labangso non an dothiplo. Ta laso aphrang abangke Karbi Anglong adangpi along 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 cheterek voisi Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke talon ponlo. Si la aphrang konadat ma la Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dam adim an nelitum humri damji. Karbi Jutang Asong tiri amei pen isi abutung pen itum damsi ta humri damji. Pen labangso kahumri dam ahut abang nelitum haladak halabangso ahut keklem kachepaduk tiri amei pen chenglok kedo-an non kereng bom atum aphan karcho kang lapen ke kethitang atum aphan abangke kachikimu kang. Labangso asai angdeng abang nelitum deng ponlo. Labangke non nelitum tarik 27 pen chengpo. Labangke Hamren dopo, Dillai along dopo. First phase abangke la Longthom phli abang nelitum doji. Laso aphi abangke nelitum July achiklo angbong abangke nelitum la paper works do-an asai nelitum chepatangpo. Lapen ke kachopha nangji ke do-an nelitum kachopha ponji asai angdeng an abangke klem ponpo. Lasi penang labangso nelitum arong aje along kachopha pon kangtung abang lahenlo. Ilitum India na president kedo po tema, lapen anpar sitame dak Assam a governor, Assam a chief minister pen chenglok, North East angkang along kedo akhei barim atum aphan ta chohang ponji. Lapen ke itum labangso Indian pen chedaiklok, Bharat pen chedaiklok, laso foreign embassy atum kechohang ponji. Lapen anpar sitame ilitum Assam along angbong sitame akhei barim kedo-an atum aphan labangso culture team